Welcome back guys. Floods are beneficial for maintaining natural ecosystem, ପ୍ରାକୃତିକ ପରିବେଶ ବଜାୟ ରଖିବା ପାଇଁ ବନ୍ୟା ଉପଯୋଗୀ. Floods are useful for environmental control, ପରିବେଶ ନିୟନ୍ତ୍ରଣ ପାଇଁ ବନ୍ୟା ଉପଯୋଗୀ. Next. Floods filter pollutants out of rivers. ବନ୍ୟା ନଦୀଗୁଡ଼ିକରୁ ପ୍ରଦୂଷକ ସବୁ ଛାଣି ନିଏ. It creates healthy habitat for aquatic life. ଏହା ଜଳଜୀବୀ ଜୀବନ ପାଇଁ ସୁସ୍ଥ ବାସସ୍ଥାନ ସୃଷ୍ଟି କରେ. It nourishes lands, making fertile areas for farming. ଏହା ଚାଷ ପାଇଁ ଉର୍ବର କ୍ଷେତ୍ର କରି ଜମିଗୁଡ଼ିକୁ ପୋଷଣ କରେ. It helps recharge the groundwater. ଏହା ଭୂତଳ ଜଳକୁ ଉର୍ଜାଯୁକ୍ତ କରିବାରେ ସାହାଯ୍ୟ କରେ. It is a source of water, storing water in ponds, reservoirs and dams for various requirements. ବିଭିନ୍ନ ଆବଶ୍ୟକତା ପାଇଁ ପୋଖରୀ ଜଳଭଣ୍ଡାର ଏବଂ ଡ୍ୟାମରେ ଏହା ଜଳ ପୁନରୁଦ୍ଧାରର ଏକ ଉତ୍ସ. Floods maintain ecological balance of nature. ବନ୍ୟା ପ୍ରକୃତିର ପରିବେଶ ସନ୍ତୁଳନ